Leo Kunnas, sa oled siin Arvusfestivalil juba mitu korda käinud. Kuidas tänane tundub siin ülevaatelikult? No ma ei ole olnud tervet festivali, aga osalesin nüüd julgeolekualases debatis, mis põhimõtteliselt, no, mida täna siis saab käsitleda muud kui Ukraina sõda, eks siis Venemaa agressiooni Ukrainas, selle mõjusid tagajärgi edasist kulgu, sõjakulgu, kõike seda me siis täna siis debateerisime siin. No kui markeeriks mõned teemad ära lühidalt, siis mis praegu fookuses on selle sõjaga seoses? Tundub nagu ei ole siia ka sinna poole, et kuidas see momentum on? No praegu on jah, paraku on pati seis ja selleks, et Ukraina saaks operatiiv- või strateegilise tasandi vastupealetungi alustada, millega siis oma kaotatud territooriumid tagasi võita. Selleks on vaja, ma tegin ka juba, ma arvan nüüd siis juba 2 kuud tagasi ühe objektiivi intervju jaoks sellise loetelu, et mida tegelikult Ukraina vajaks. Ja see relvade vajadus on umbes selline, et umbes 150 hävitus- ja ründelennukit, umbes 200 reaktiivlaskeseadeldist või mikraketiheitjat, et teise nimega umbes 1500 suurtükeväe, muud relvasüsteemi, 1000 tanki, 1000 jalaväe lahingumasinat ja 3-5 miljonit mürsku raketti, muud ühikud laskemoona kõige selle tarbeks. Et küsimus on selles, et kas lääneriigid on võimelised selle nüüd tarnima. Ma küsisin selle 2-3 kuu eest ja on selge, et selle ladude seisuga, mis lääneriikide relvajõudule praegu on kaasarvatud ka USA ja selle sõjatööstuse tootmisvõimekusega, mis meil on ju pärast külmasaja lõppu läinud või viidud järjekindlad alla, et sellega ei ole võimalik selliseid kogusid relvi ja varustust Ukrainale tarnida, mis tähendab, et see sõda jääb venima. No, te olete ju oma teoses 2023 ennustanud seda sõja algust ja mõlemas versioonis üsna täpselt ja seda sõja käiku. Ja praegu me näeme ka, et see sõda hakkab venima ja ka seda te ennustasite või ennustate. Et paljud küsivadki, kaua see sõda kestab ja mis asi see peaks olema, mis lõpetab sõja? Seda kaua see kestab, ma loomulikult ei tea. Et oma raamatus sõda 2023 ma lõin 2 stsenaariumit, punase ja sinine. Et tegelikult see, mis toimus Mariupolis, et see Tallinna kaitsmine punases stsenaariumis üks peaaegu üks ühele sellega kokku, et samas mis sinises stsenaariumis lahingutegevus, selline visarindevõitlus iga ruutkilomeetri pärast, et see oli see, mis alates 19. aprillist kuni juuli alguseni siis Donbassis toimus, et sõja 2023 mõlema stsenaariumi tegevuse lõpetas tuumaähvardus, mille üks või teine poole teisele poolele esitles, kuna see oli laiem konflikt NATO ja Ukraina ning Venema vahel. Et praegu Ukraina sõdib üksi. Mis selle sõja võiks lõpetada? No, meie loomulikult soovime seda, et Ukraina suudaks sõja võita, ehk siis saada tagasi minimaalselt need territooriumid, mis ta on kaotanud peale 24. veebruarit käesoleval aastal ja maksimaalses versioonis siis kõik, mis ta on kaotanud sõja algusest kaasarratud Krimmi. Et selleks ei tohiks lääs kaotada oma ühtsust. Et läänes on selge Ukraina toetajate telg, kelleks siis on Ameerika Ühendriigid, Suurbritannia, Poola ja ka rida teisi riike nagu ka Balti riigid ja meie, aga on ka neid, kes ei suhtu sellesse nii positiivselt erinevatel põhjustel, et lääneriigid ei ole suutnud haarata kaasa sanktsioonidesse ülejäänud maailma, mis tähendab seda, et Venema saab nafta, gaasi ja teiste toorainete eest raha edasi, mis võimaldab tal sõda jätkata, mis võimaldab tal sõda jätkata teoreetiliselt väga kaua. Ukraina
on raskes olukorras seetõttu, et Ukrainal ei ole loodusvarasid, tal ei ole olulist tööstustoodangut, mida ta võiks viia maailmale ja teenida sellistes kogustes raha, et ta suudaks sõda pidada. Ja loomulikult Ukraina majandus kannatab iga päev Vene poole tulelöökide käes. Ja kahjud on väga suured, et see seis on praegu teatud patiseisus ja ma ise ka ootan, et kas nüüd Ukraina pool suudab augusti lõpus septembris pealetungi alustada või mitte. Ja see ongi põhiküsimus, kus nad hakkavad pealetungiga ja millal nad hakkavad ja teine, mida te mainisite, oli ju ikkagi tuuma löögi võimalus, mida ei saa ka maha mõtta. No kui me räägime pealetungist, siis pealetung ise on üks asi. Teine asi on selle pealetungi tulemus, et pealetungi võib ju alustada, aga kas see ka edu saavutab? Ja ma loetlesin need tingimused, mis oleks edu saavutamiseks vajalikud. Need tingimused ei ole praeguseks veel täidetud.